Расступаемся. Вот так вот. Во-во-во. Улууспут дьоно-сэргэтэ бүттүүн өйдүүллэр. Биһиги биллэн турар эстафетаны үрдүк таһымнаахтык ыытарга бэлэмнэммиппит. Хомойуох иһин, бөлүүн Москва куоракка улахан иэдээн буолла. Элбэх киһи сырдык тыына быһынна. Бу теракт Крокус Сити Холл уораҕайыгар буолбутунан сибээстээн эстафета былааннаммытын курдук ыытыллыбат буолла. Онон ол да буоллар бу Азия оҕолорун оонньуута син биир ыытыллыа диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ сүтүктээхтэргэ дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит уонна бары Россия норуотун быһыытынан бииргэ бу түгэҥҥэ түмсүөх тустаахпыт диэн биллэрэбит. Спорт, доҕордоһуу биллэн турар булгуччу инникигэ сайдыы хардыыта буолар. Онон буоллаҕына улахан эрэллээхпин бу Азия оҕолорун оонньуута биһиги норуоттарбытын, аан дойду дьонун-сэргэтин, Азия дьонун-сэргэтин түмүөҕэ, сырдыкка, кэрэҕэ угуйуоҕа диэн. Оттон чуолаан биһиги улуустан бу быйылгы оонньууга төһө оҕо кыттара улааннанар? Билиҥҥи туругунан биһиги улууспутуттан Саха сирин сборнай хамаандаларыгар бигэргэтиллибит кыттааччы уонна кандидат быһыытынан 26 ыччаппыт кыттаары сылдьаллар. Кинилэр билигин хайысхаларынан сбордарга эрчиллиини ааһа сылдьаллар. Биһиги улаханнык диэн эрэнэбит. Кинилэр бары хамаандаҕа киирэннэр республикабыт чиэһин үрдүктүк көмүскүөхтэрэ диэн. Азия оҕолорун оонньууларыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал! Айхал!